Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Koni doti na a futru fiti nen fu a baroko afvalscheidingsproject fu no meki broko batra, heri batra srefi, papira, plastik nanga bleki no go moro langa na landi. Nono, koni doti poti wan bigi bord na Blauwgrond, Turkaustrati, 3 den wroko 23 februari fu sori taki makandra nanga Unido, Setgron Ministerie ROM nanga Lanti dan Wroko Ministerie OW opo a fraga fu luku o fa waste separation na Mama Foto, Paramaribo kan waka. IDB e hori krosbei fu 3 miljoen Amerikan dala fu pai sociaal vangnet di Mofina Afersi Ministerie Sosafo e go seti fu tapu a kwinsi fu Mofina. Moro srefi fu kisi kon a ekonomia libi di e dyaranti bun libi gi borgu. Dri pisi moni leni 22 fu februari di makandra e doro 85 miljoen Amerikan dala. Prangron Ministerie LVV nanga Global Equipment poti anu skrifi 22 februari fu seti pasi, kriki, gotro, dan, sroisi nanga trawan na Saramaka, so meki prangron yana no e sungu tyari lasi gi prangronman. Global Equipment e go teki doti di diki fu poti na den pasi fu tapu den bigi olo ini den pasi na Saramaka. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.